Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӗ вӗсен шыв та, ӑшӑ та, газ та пур. Граждан урамӗнче юхӑннӑ ҫуртра пурӑннӑ 20 ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулчӗ. Республикӑра ял туризмӗ аталанать. Тӑвай районӗнче черетлӗ кану центрӗ уҫӑлчӗ. Хӗллехи каникул хаваслӑ иртӗ. Асамлӑх академийӗпе Хӗл Мучин резиденцийӗ хӑй патне йыхравлать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикунсерен ирттерекен канашлура пассажирсене хуласен хушшинче илсе ҫӳрекен чукун ҫул транспорчӗн ҫыхӑнӑвне йӗркелесси пирки калаҫрӗҫ. Экономикӑри кӑткӑс лару-тӑрӑва пӑхмасӑр Чӑваш Республики тӗнче шайӗнчи Fitch тата Moody's кредит рейтингӗсенче хӑйӗн вырӑнне ҫухатмасть, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев канашлӑва пуҫланӑ май. Рейтингра ҫирӗп вырӑн йышӑнни Чӑваш Правительствине бюджет политикине тухӑҫлӑ пурнӑҫлама, федераци бюджетӗнчен хушма инвестицисем илсе килме, социаллӑ политикӑна пурнӑҫлама май парать терӗ регион ертӳҫи Михаил Игнатьев. Предпринимательсем, инвесторсем республикӑна аталантарма нумай укҫа хывнипе те ҫыхӑннӑ ку. Чукун ҫул транспорчӗн тӑкакӗн пӗр пайне саплаштарма обществӑна Чӑваш Ен хыснинчен 72 миллион тенкӗ субсиди уйӑрнӑ. Кӑҫалхи тариф хакӗ 10 километршӑн 27 тенкӗ пулнӑ. Ҫитес ҫул 2 тенкӗ ӳстерме палӑртнӑ. Паянхи кун тӗлне Содружество предприятине 24 миллион та 600 пин тенкӗ куҫарнӑ. Хальхи вӑхӑтра хуласен ҫумӗнчи пассажирсене илсе ҫӳрекен пилӗк маршрут ӗҫлет. Канашлура ҫавӑн пекех раштав уйӑхӗнче виҫҫӗмӗш, тӑххӑрмӗш, вунпӗрмӗш классем ҫырнӑ пӗтӗмлетӳллӗ сочиненисем пирки те калаҫрӗҫ. Унта сочинени тата изложени ҫырма май пулнӑ. 99% вӗренекен экзамена ӑнӑҫлӑ тытнӑ. 94 шкул ачи япӑх паллӑ илнӗ. Сочинени ҫыракансен ытларах пайӗ юрату темине суйланӑ. Чӑваш бизнес делегацийӗ ҫак кунсенче Архангельск облаҫне кайса килнӗ. Республикӑри предприятисем вӗсемпе пӗр чӗлхе тупнӑ темелле. Тӗслӗхрен, Шупашкарти электроаппарат завочӗпе Архангельскри пысӑк суднӑсем кӑларакан «Севмаш» малашне пӗрле ӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫурҫӗр енче вырнаҫнӑ региона ытларах ял хуҫалӑхри ҫитӗнӳсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Паха йышши аш-какай, пахча ҫимӗҫ ҫулталӑкӗпех туянма хатӗр вӗсем. Ҫавӑнпа та теплицӑсене аталантармалла. Чӑваш компанийӗсене тракторӗсене те туянма хатӗр Архангельск облаҫӗнчи ял хуҫалӑх предприятисем. Икӗ регион малашне пӗр-пӗринпе ӗҫлеме палӑртса ҫул-йӗр карттин килӗшӗвне ҫирӗплетме палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та Архангельск облаҫӗн делегацийӗ Чӑваш Ене 2016 ҫулхи пуш уйӑхӗнче килесшӗн. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков, Республика. Тӗп хулари граждан урамӗнче юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттер ҫинчен тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Сивӗ хӗл кунӗсем пирки аса та илес килмест вӗсен. Кивӗ ҫуртра шыв, газ пулман, сивӗ хваттерте ӑшӑнас тесе тӗрлӗ меслет шырама тивнӗ. Граждан урамӗнчи авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансемшӗн тинех кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Паян 20 ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулчӗ. Михаил Игнатьев вӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем пачӗ. 45 ҫул ҫул пурӑнса унта хуняма карчӑкпа, старикпе. Но старик ҫак куна пурӑнса ҫитереймерӗ, чирлесе 5 ҫул каялла вилчӗ. Халь эп хӗрачасемпе, внучкӑсемпе питӗ савӑннӑ. То есть ҫак пек куна кӗтсе илессе. Ну, конечно, пирӗн урамра пулса пӗтнипех шыв урамра, туалет тоже урамра. Ҫӗнӗ хваттерсенче шывӗ пур, ӑшши те, сивви те. Кантӑксем пластикран, таса та ҫутӑ пӳлӗмсем. Кухньӑра газ плитине те лартса панӑ, паянах куҫма пулать. Хваттер хуҫисен сӗтел-пукан туянасси ҫеҫ юлнӑ. Хулара 265 авариллӗ ҫурт. Ҫав ҫуртра 2700 хваттер. Ҫак ҫынсене пирӗн пӗрремӗш сентябрь 2017 ҫулччен хваттер ҫӗнӗ лайӑх хваттерсем памалла. Ҫак программа пирӗн ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать хулара. Пӗрремӗш этапне ӗнтӗ эпир тултарнӑ. Халь иккӗмӗш этапӗпе халь вот квартирсем паратпӑр. Программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал хулара авариллӗ ҫуртра пурӑнакан 600 ҫемьене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр 176 ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслесе тӑрасси пирки паян ведомствӑсемпе ирттернӗ комиссире калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2015-мӗш ҫулта халӑх пурнӑҫ шайне ҫӳлерех ҫӗклес тесе чылай ӗҫ пурнӑҫа кӗртнине асӑнчӗ. Вӗсен шутӗнче ача сачӗсем туни те, фельдшер-акушер пункчӗсем уҫни те, ҫӗнӗ производство линийӗсем хута кайни те кӗрет. Апла пулин те ҫитес ҫулхи тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесен самай алӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Калӑпӑр, 2016-мӗш ҫулта шкулсем туни республикӑри иккӗмӗш сменӑра вӗренекенсен ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшӗ. Онкологи диспансерӗн хирурги комплексне хута ярсан хамӑр тӑрӑхрах ҫулталӑкне пилӗкпине яхӑн операци тума май килӗ. Ял тӑрӑхӗсем те аякра юлмӗҫ. Унта ҫӗнӗ клубсем, спорт комплексӗсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвӗҫ. Ҫакӑ пӗтӗмпех халӑх пурнӑҫ шайне лайӑхлатассишӗн. Ҫавӑнпа та бюджетран уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Йӗрке хуралҫисем пӗтӗмпех тӗрӗслемелле. Коррупци сӗмӗ пулмалла мар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Халӑх пурнӑҫӗн тӑнӑҫлӑхӗ пирки паян терроризма тата экстремизма хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен ку енӗпе лӑпкӑ регион шутланать. Терроризм ҫулне пӳлмелли чи шанчӑклӑ меслет – пирӗн кулленхи тимлӗх. Пӗлӳ тата сывӑ сыхлав учрежденийӗсенче, тӗрлӗ организаципе общество вырӑнӗсенче тимлӗхе ҫухатмалла мар. Такама шанманни мар ку. Пулма пултаракан терроризмла ӗҫсене маларах пӳлме пулӑшни. Терроризмла актсенчен асӑрханас тесе Чӑваш Республикин прокуратури хуласемпе районсенче пысӑк тӗрӗслев ирттернӗ. Сӑмахран, нумай хутлӑ ҫуртсенче мачча ҫине хӑпармалли алӑксене тата путвалсене питӗрменнисем те пур. Кунашкал управляющи компанисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Хӑш-пӗр ача сачӗсемпе шкулсене хурал организацийӗ сыхлать. Пӗлӳ паракан учрежденисене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе те пӗрре мар тӗрӗслеҫҫӗ. Шел те, Патӑрьел, Красноармейски, Вӑрмар районӗсенче ҫитмӗллӗхсем пуррине тупса палӑртнӑ. Ют ҫӗршыв ҫыннисене хваттер тара паракансен питӗ тимлӗ пулмалла, документсене ҫирӗп тӗрӗслемелле. Хӑшӗ-пӗри ултавлӑ документсем туса мигрантсене Чӑваш Енре вӑхӑтлӑх пурӑнма регистрациленӗ тӗслӗхсем те пур. Вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Предприятисемпе организацисен водительсене ӗҫпе тивӗҫтериччен тимлӗ пулмалла. Вӑл судпа айӑпланнӑ пулсан ӗҫ контрактне ҫирӗплетме юрамасть. Ҫамрӑк ӑрӑва каникул вӑхӑтӗнче ӗҫе явӑҫтарни, вӗсен хушшинче тӗрлӗ мероприятисемпе конкурссем йӗркелени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Усал шухӑшлӑ пулма тата хура ӗҫсем патне туртӑнма вӗсен вӑхӑт пулмалла мар. Кунта ҫыхӑну тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Хаҫат-журналта тата телевиденипе терроризма тата экстремизма хирӗҫ статьясемпе видеороликсем вырнаҫтарни яш-кӗрӗме тӗрӗс мар ҫултан пӑрма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Шупашкарта Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи уявсем пуҫланчӗҫ. Республика лапамӗнче тӗп чӑрӑш хӑнасене пухма тытӑнчӗ. Унтах Ҫӗнӗ ҫул бульварӗ ӗҫлет. Ҫак вырӑнта кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗчченех уявсем иртӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем ҫил-тӑманлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр республика лапамне васкарӗҫ. 30 метр ҫӳллӗш Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшӗ пурне те хӑйӗн ытамне йыхравларӗ. Ӑна ҫутрӗҫ те Ҫӗнӗ ҫул бульварӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. 21 кунра кунта тӗрлӗ вӑйӑ-концерт ирттерме палӑртнӑ. Пухӑннисем тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланма та, тетте-парне туянма та пултарӗҫ. Хӗл Мучи патне ҫыру шӑрҫалакансем те йышлӑ. Пире кунта питӗ килӗшет. Эпир иккӗмӗш ҫул кунта килетпӗр. Ачасем питӗ савӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ хитре елка килӗшет. Юмахри персонажсем питӗ хитре ҫӳреҫҫӗ, илемлӗ. Ачасем те фото ӳкеҫҫӗ. Бульвара пухӑннисене сцена ҫинчен янӑракан юрӑ-кӗвӗ пӗр вырӑнта тӑма май памарӗ. Пурте юратнӑ юррисене илтсе ташша ячӗҫ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пурне те ҫывхарса килекен уявпа саламларӗ. Бульвар кашни кун ӗҫлет. Кунта 11 сехетрен тытӑнса каҫхи 9 сехетчен тӗрлӗ мероприяти иртет. Уяв программипе килӗшӳллӗн пысӑк флешмоб иртмелле. Ҫӗре яхӑн Хӗл Мучипе кашниех ташлама пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Канмалли кунсенче тӗп хулара тепӗр уяв лапамӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Ҫеҫпӗл кинотеатр пулнӑ ҫуртра Асамлӑх академийӗ уҫӑлчӗ. Кунта Хӗл Мучин резиденцийӗ те вырнаҫнӑ. Хӗл Мучине курас текенсем йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ, паллах, ачасем пулчӗҫ. Кашниех хӑйӗн ӗмӗчӗ пурнӑҫланасса ӗненет. Хӗл Мучи кашнин кӑмӑлне тивӗҫтерме тӑрӑшать. Анчах та ӗлкӗрме ҫӑмӑл мар. Ҫавна май академи талӑкӗпех ӗҫлеме хатӗр. Кунта урамран кӗричченех тӗрлӗ вӑййа хутшӑнма, юрӑ-кӗвӗпе киленме, юмахри сӑнарсемпе тӗл пулма май пур. Ачасем пӗрин хыҫҫӑн тепри Юр пикепе тата Хӗл Мучипе сӑн ӳкерӗнеҫҫӗ. Закружилась, закружилась, да моя голова. Хӗл Мучи резиденцийӗ тӗлӗнмелле те хӑйне евӗрлӗ. Кунта чӑрӑш яланхи пек урайӗнчен мар, маччаран ӳсет. Ачасем юмах сӑнарӗсемпе пӗрле ташларӗҫ. Курма килекенсем ӗҫсӗр ларасран ӑсталӑх класӗсене хутшӑнчӗҫ. Юратнӑ ҫыннисем валли хӑйсен аллипе Ҫӗнӗ ҫул парнине хатӗрлерӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем Хӗл Мучи патне ҫырусем шӑрҫаларӗҫ. Кинематографа кӑмӑллакансене ретро-кинофестиваль программи кӗтет. Вӗсене тӳлевсӗрех курма май пулӗ. Ҫавӑн пекех кунта ташӑ каҫӗсем тата студи ӗҫлет. Уяв мероприятийӗсем ӑҫта тата хӑҫан иртессине 60 20 16 номерпе ирхи 11 сехетрен каҫхи 9 сехетчен шӑнкӑравласа тӗп юмах службинчен тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Тинӗс хӗрринче канни модӑран тухса пырать. Юлашки вӑхӑтра пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем ытларах ял туризмне кӑмӑллаҫҫӗ. Европӑра вӑл тахҫанах йӗркеленнӗ. Чӑваш Ен те халӗ туристсене хапӑлласа йышӑнма хатӗр. Ҫак кунсенче Тӑвай районӗнчи Тӗмер ял тӑрӑхӗнче Паснеркке кану центрӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Туризм центрне уҫма Тӑвай районӗнчи мӗнпур Хӗл Мучисемпе Юрпикесем килсе ҫитнӗ тейӗн. Вӗсем хӑйсен хаваслӑ юрри-ташшипе пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклерӗҫ. Темиҫе ҫул каялла ҫак вырӑнта ял ҫыннисем кӗтӳ ҫӳретнӗ, халӗ вара 25 гектар ҫӗр лаптӑкӗ палламалла мар улшӑннӑ. Пӗррехинче килчӗҫ виҫӗ брат, виҫӗ пиччӗш, Петр, Василий и Олег. И калаҫ ӗнтӗ. Вот пирӗн Тӗмер ялӗнче пур территори хӑй вӑхӑчӗнче. Вӗсем каланӑ тӑрӑх, ҫакӑнта питӗ пысӑк канмалли объект пулмалла. Восторгин хушаматлӑ маттур та мал ӗмӗтлӗ пӗртӑвансем чӑнах та хӑйсен сӑмахне тытнӑ. Пилӗк ҫулта вӗсем тӑрӑшнипе кунта кану бази ӳссе ларнӑ. Хӑнасене вырнаҫтармалли икӗ хутлӑ йывӑҫ ҫуртра мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Кашни пӳлӗмӗ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Вӑл пирӗншӗн, пирӗн халӑх ҫынсемшӗн питӗ пысӑк уяв вӑл ҫак та. Мӗншӗн тесен вӑл ҫак ӗлӗкех канмалли вырӑн пулнӑ. Ӗлӗкех паснеркка тенӗ, паснеркка вӑл ӗлӗкех канмалли пулнӑ. Ну, канмалли мӗнле? Килсе каннӑ ҫынсем килсе уяв ирттернӗ. Нимле ҫуртсем те пулман, нимле помещенисем те пулман. Туристсене вырнаҫтармалли ҫуртсемсӗр пуҫне канма килекенсене мунча, утар, кафе, конференц-зал тата ытти пӳлӗмсем кӗтеҫҫӗ. Харӑсах кану бази 50 ытла ҫынна йышӑнма пултарать. Кунта пирӗн питӗ природа питӗ лайӑх. Значит, кунта пирӗн тӑхӑр кӳлӗ. Кӳлӗсенче пулӑсем нумай. Икӗ кӳллисенче шыва кӗмеллисене и, значит, ачасене те, взрослые ачасене те, значит, вот, и тепӗр пилӗк кӳлли, значит, специально эпир унта пулӑсем ярса хунӑ. Значит, пулӑ тытма питӗ лайӑх. Ҫуллахи ӑшӑ кунсенче пулӑ тытса хӗвелпе хӗртӗнсен, хӗлле ҫунашкапа йӗлтӗрпе ярӑнса киленме май пур. Кунта чун-чӗрене лӑпкӑлӑх кӳрекен канлӗх хуҫаланать. Сывлӑшӗ те ку тӑрӑхра ҫӑмӑл та техӗмлӗ. Ҫӗр ҫинчи чӑн-чӑн ҫӑтмах тейӗн Тӑвай районӗнчен 14 километрта вырнаҫнӑ кану центрӗ пирки. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Етӗрнере пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулти кадетсем патне Николай Волковӑн тӑхӑмӗсем хӑнана килчӗҫ. Николай Волков Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче фашистсемпе ҫапӑҫнӑ. Беларуҫри Гродно хулинче тӑшмана аркатакан ушкӑн йӗркеленӗ. Николай Волков Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан Беларуҫри Гродно хулинче чи малтан фашистсене хирӗҫ кӗрешмелли ушкӑн туса хунӑ. Ку ушкӑн тӑшмана шалтан аркатса ҫӗршыв умӗнче паттӑрла ӗҫсемпе палӑрнӑ. Ҫакӑншӑн ӑна, унӑн мӑшӑрне тата чылай подпольщика фашистсем тискеррӗн вӗлернӗ. Паттӑр ҫар ҫынни вӗреннӗ шкулти кадетсен ушкӑнне кӑҫал Николай Волковӑн вилӗмсӗр ятне панӑ. Кадетсемпе тӗл пулма Шупашкарта пурӑнакан Николай Волковӑн хӗрӗ Нина Карагановӑпа унӑн мӑнукӗ Александр Караганов хаваспах килӗшрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле Герой-подпольщик ҫинчен документлӑ фильм ӳкерме пуҫланӑ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Етӗрнери иккӗмӗш шкула ҫитрӗ. Пуҫтарӑннисем малтан паттӑр подпольщика асӑнса йӗркеленӗ стендпа паллашрӗҫ. Ку асӑну хӑмине Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗн профессорӗ, пулас фильм авторӗ Владимир Васильев пуҫтарма пулӑшнӑ. Вӑл Николайпа Варвара Волковсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен пуян материал пухнӑ. Унтан кадетсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ачасем спортзалта Александр Александров вӗрентекен ертсе пынипе стройпа утса, автомат салатса пуҫтарса тата ытти ӑсталӑха кӑтартрӗҫ. Ӑна кӗтет пулма питӗ лайӑх килӗшетӗпӗр, машинӑра тӑватпӑр, конкурссенче участвовать тӑватпӑр, вырӑнсем илетпӗр тата автоматсем разбирать тӑватпӑр. Кружоксем пулсан эпир постельна кайӑпӑр, унта шыва кӗретпӗр, легкая атлетикӑпа та чупатпӑр унта эпир. Пурнӑҫра вӑл прапор. шик, наверное. Мана питӗ килӗшет ҫак кадетский класс. Унта тимлӗ ачасам, туслӑ ачасам веҫ, вӗсем поддержка параҫҫӗ. Вӗренме вӗсемпе приятно. Легкая атлетикӑна ҫӳретпӗр, бассейна, автомат пуҫтаратпӑр, вылятпӑр. Вӗсем пулӑшаҫҫӗ се стримассӑн та нискерӗн Вӗсем лайӑх ачасем. Юратап вӗсене. Малалла тӗлпулу кадет класӗнче тӑсӑлчӗ. Кунта подпольщиксен хӗрӗ Нина Николаевна Караганова тата мӑнукӗ Александр Караганов Николайпа Варвара Волковсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа пачӗҫ. Нина Николаевна ашшӗпе амӑшне вӗлерсен фашистсем хуҫаланакан Гродно хулинче шӑллӗпе иккӗшӗ ырӑ ҫынсем пулӑшнипе кӑна вилӗмрен ҫӑлӑннине, кайран епле Етӗрнене каялла килнине куҫҫуль витӗр каласа пачӗ. Паттӑр та хӑюллӑ пулас кӑмӑлпа кадет юхӑмне хутшӑннӑ ачасем вӗсене тимлӗ итлерӗҫ. Вӑрҫӑ епле хӑрушшине, фашистсем мӗнле тискер пулнине хӑй куҫӗпе курнӑ ватӑ хӗрарӑма итлесе тата та ытларах ӑнланчӗҫ вӗсем. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Чӑваш Енре шахмат чемпионачӗн пӗтӗмлетӳллӗ вӑйӑсем иртрӗҫ. Шупашкарта республикӑн районӗсемпе хулисенчен килнӗ чи вӑйлӑ ӑстасем тупӑшрӗҫ. Финала хутшӑннӑ 52 ҫынран кам мала тухнине тепӗр сюжетра пӗлме пултаратӑр. Чӑваш Республикин шахмат федерацийӗн председателӗ Михаил Мельник пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи чемпионата пуян опытлӑ шахматистсемпе ҫамрӑк спортсменсем хутшӑнни пысӑк ҫитӗнӳ. Яшсем мала тухассишӗн ӑмӑртса ӑс-тӑн шайне ҫивӗчлетме тӑрӑшаҫҫӗ. Арҫынсен хушшинче Владимир Скворцова ҫитекен пулмарӗ. Андрей Григорьев акӑ пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑнта пулнӑ, кӑҫал тӑваттӑмӗшне тивӗҫрӗ. Ытлашши хам ҫине шантӑм вылянӑ чухне. Вӗреннӗ пирки пӗртак ывӑннӑ пирки пӗртак ҫав та пур. А так, мӗнле калас, турнир питӗ лайӑх иртрӗ. Арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те чемпионата хастар хутшӑнчӗҫ. Красноармейски районӗнчи Татьяна Иванова пӗрремӗш пулчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, шахматла вылякан ҫынсем пурнӑҫра ҫирӗп тӗллевлӗ те ҫивӗч ӑслӑ пулаҫҫӗ. Шахматла эпӗ тахҫантанпах вылятӑп. Шкула кайичченех выляма вӗрентнӗ ман аттепе анне учительсем пулса ӗҫленӗ те, ҫавӑнпа та питӗ юрататӑп ҫак шахмат вӑййине. Ҫакӑн пек ҫирӗп, вӑйлӑ арҫынсемпе выляма пултарнӑшӑн эп хама хам питӗ телейлӗ тесе шутлатӑп. Шахматпа шашка клубӗ Шупашкарти Ленин проспектӗнче вырнаҫнӑ. Чӑваш Енри шахмат федерацийӗн председателӗ Михаил Мельник каланӑ тӑрӑх, ҫуртӑн пӳлӗмӗсем пӗчӗккипе ҫакӑн пек шайри ӑмӑртусене ирттерме меллех мар. Килес ҫул вара республикӑра шахмат вӑййисемпе Раҫҫей кубокне ирттерме палӑртнӑ. Вӑл Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Владимир Корсаков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.